Kaya manalang, te? Nakiditi na, naging para. Saan amin abanwar ket nakasuot ti kapa, dagiti daduma nakasuot ti tsapa. Daytoy ti pinaneknekan da Police Staff Sergeant Chris Mark Tandingan ken Police Corporal Joe Mark Madiam manipod iti Tineg Municipal Police Station kalpasan ti alisto a panagrespondeda iti maysa a sibilyan iti kaganayan Tineg Abra. Pasado alas 4 ti malem idi Abril 24 nakaawat ti mensahe ti naka-duty ani Police Staff Sergeant Tandingan seknan ti maysa a sibilyan a marigatan nga aganges iti barangay Kaganayan. Dagos met a nagrespondeda iti lugar. Kaya manalang, te? Nakiditi na, naging para. Kinaabot ni DJ Ma'am marigatan nga umanges tapos talagang lupay pa isunan no. Bali dinamag mi no okay lang kalang isunan para talaga nga hanga makapatang isunan no. Talaga di panaganges na kamkamaka man di panaganges. So di nakita mi ras jay tinulungan mi agad isuna sa mi intara isuna genti mobile mi. Upat a minutos ti gagangay a biyahe manipod Kaganayan agturong ti RHU Tineg. Bali tinubrak man kat check ko mo di pulse na. Tapos i-assist mo lang isuna, ingana nakadawan dyan HU. Tapos nakadawan dyan HU, sakto mat nga dadi nakaduty din. So nga di ko na nang yung nagmin ma'am. So yung pagmin din yung dami tibet mo. Kalpasan ana eksamen ti sibilyan iti RHU, daytoy ti naiyakar iti APH, babaen ti ambulansya ti RHU Tineg, abinayabay ti pulisya. Yung si kami ma'am kat, doctor ti, namaragsakan din yung mga matulong ti daymat lang at lalo kanyak mga taga-Tineg. Naragsakan na at least nakatulong na magtag-take up po kataga-Tineg mat lang ma'am. Talaga nga di part, talaga ti pagkapulis pin ma'am kin, talaga nga naikuan na ti gamot na ti panagtulong talaga ma'am. At dameten iti natalged a kasasaad ti sibilyan. Ti aksyon dagiti dua a pulis nang parnuay ti panang saludo ken panang dayaw dagiti umili ken netizens. Inpatengmet ti hepe ti pulisya a si Lulucato Pisinada saan laeng amang risot kadagiti mapatawad a krimen ken mangtaginayon ti linak ken talna. Ngemket di nakalukat pay daytoy kadagiti agkasapulan. Mayat mat ti epekto na ta image ti PNP kat mayat ti publiko so digay da panagtulong dapat kasla nga nakaited iti pagsiyaatan para iti publiko. Takumati dagitoy PNP kat may nga ahensya nga agbalin nga pagtulungan nga hantay nga mabuteng no di kat isudati agbalin tayo nga asset kan para makatulong da. Jessica Boreta, Balitang Solid North.